ndabusubiramo uyu murongo kuko urahambaye. Ubu mwaravutse ubwa kabiri, ntimwavukiye ubuzima bw'akanya gato. Wavyumvise? Ubuzima bw'akanya gato n'ubw'imibiri yacu. Kuko turavuka tugakura mu mubiri hanyuma hakagera igihe tugapfa, uyu mubiri bakaja kuhamba. Mugabo wundi nawe niwe wa wundi bavuga ngo yitavye Imana, ariko aratubesha. Si abantu bose bitaba Imana, kuko abitaba Imana n'abafise iyo mwemu bavutse ubwa kabiri. Muga kubera n'imvugo y'ikirundi kandi ari imvugo nziza yo guha icubahiro abantu baba bitavye Imana canke bapfuye, reka ndabivuga uko bavyita kwitaba Imana. Ako si bose bitaba Imana. Si bose bitaba Imana, ariko bose bazozukira urubanza. Isi ukantu bariko barabitahura ico kintu gute? Ndagisubiramo. Abantu bitaba Imana nabavyawe n'Imana, ariko abantu bose baremwe n'Imana ntibavyawe n'Imana. Abavyagwa n'Imana bavyagwa n'Imana biciye mu mbuto y'ijambo ry'ubutumwa bwiza, mu kwizera Yesu Kristo. Iyo wizeye Yesu Kristo niho uvuka ubwa kabiri. Mugabo utaravuka ubwa kabiri ntashobora kwitaba Imana, kuko ata mwema afise ija kwitaba. Nta mwema afise yitaba Imana. Shalom bakunzi ba kino kiganiro aho muri hose, twari tubakumbuye, tubahaye ikaze gusubira guhura namwe mugahura natwe. Aba ari ibintu vy'iteka nkuko musanzwe mubizi, turatumira abakozi b'Imana batandukanye kugira ngo badufashe kuri uno munsi, kuri uno mugoroba, kuri kino gitondo, bivanye naho herereye. Turi kumwe na Pastor Ngiyumva. Kaze kandi Pastor Ngiyumva. Murakoze cyane Marvin. Mumeze neza? Namahoro cyane, turashima. Numva ndyohewe, nibaza ko hari igihe nyene uza umuntu avuga ati kino kibazo baza kucishura gute. Nibaza ko abantu bose bimvira ati baza kuyaga kuki. Kuri uno munsi ndashaka ko muza kudufasha ku kintu. Reka ntangure ntanga akarorero. Hagiye bavuga ngo naka yatuvuyemo iyo umuntu yapfuye, naka yatuvuyemo ngo mugabo umubiri wiwe tuzoja kuwushingura kino gihe. Bisigura ngo hariho umuntu yatuvuyemo mugabo umubiri tuzoja kuwushingura kino gihe. Uyo muntu agenda ninde? Uyo muntu abaho gute? Apfa gute? Abaho gute? Azingama gute? Bigenda gute? Ko twumva hariho uwundi muntu haruhande y'uwo mubiri baja guhamba, hariho uwundi muntu agenda. Uyo muntu kwanza mwe kubwanyu mu mudefinisa gute? Murakoze Marvin, iki kibazo mubajije ni kibazo kihambaye cyane, gikomeye, kuko kiri mu bibazo bikunda kugira abakristo kubera ko batazi iki kintu. Umuntu agizwe n'ibice bitatu. Igice cya mbere, umuntu agizwe n'umubiri. Reka mbere ku byo tubona, agizwe n'umubiri, akagirwa n'icitwa umushaha, akagirwa n'icitwa impwemu cyangwa ubugingo. Ni ibintu bitatu. Ni ukuvuga ngo umubiri, umushaha ni impwemu cyangwa ubugingo. Rero ivyo bintu bitatu utabimenye biragoye yuko umuntu ashobora kumenya ngo iyo bavuze ngo umuntu yitavye Imana mugabo tukaba twamuhambye, mugabo umubiri wiwe ngo uruhukiye mu bitaro kanaka canke twagiye guhamba umubiri aha, ni ukuvuga ngo umubiri wavuye mu ivu uzosubira mu ivu. Ico ni cyambere. Ni ukuvuga ngo ikigira kabiri, ariko hariyo umuntu w'imbere ariwe w'impwemu yavuye ku Mana, ariyo ya shusho y'Imana Imana yahereza umuntu kugira ngo abe umuntu afise ubuzima. Rero ivyo bintu bitatu rero bifise uko bikora vyose, mugabo abantu barakunda kuvyitiranya, ariko cyane cyane ibintu bibiri bakunda kwitiranya n'umushaha n'impwemu. Nico gituma nifuza ko wonyemerera ivyo bintu nkabivuga ko gatoya. Okay. Muri Bibiliya ijambo ry'Imana dusome mu Banyefeso. Reka basi tubanze duhere mu Batesalonika ba mbere igice cya 5 umurongo wa 22 tugeze ku murongo wa 24. Ndasoma mu izina rya Yesu. Haravuga ngo 22, mwirinde ikibi cyose
okay 23 Imana yonyene yo mana y'amahoro ibandanye ibeza okay kandi impwemu imishaha n'imibiri vyanyu imishaha n'imibiri aha ni muri Bibiliya ikirundi coroshe ahandi muri Bibiliya ijya isanzwe dusanzwe dusoma avuga ngo impwemu umushaha n'umubiri aha kubera babivuze mu bwinshi umenga ni ibintu by'abantu benshi mugabo ni ngo impwemu imishaha n'imibiri vyanyu bizosangwe bitagira gasembwa ku munsi w'ukuza k'umwami wacu Yesu Kristo iyabahamagaye niyo kwizigirwa no kubishitsa izobishitsa okay Paulo yandikiye abatesalonika babwiye ibice bitatu umubiri wanyu umushaha wanyu n'impwemu yanyu ivyo bintu byose ngo Imana barigira gute ivyeza kugira ngo ku munsi wa Kristo bizoboneke bitagira umugayo bisigura ngo ivyo bitatu byose ijambo ry'Imana Imana irafise uko yagiye irabivuga okay icambere umuntu wa mbere Adamu agikora icyaha amaze gukora icyaha ngo yatakaje ya shusho y'Imana yari yamuhaye ariyo mpwemu abaho umuntu afise umushaha mugabo atagira impwemu yiwe yarapfuye ukacubona Paulo yandikiye abanyefesi igice ca 2 umurongo wa 5 ngo hamwe mwari mugipfuye mwishwe n'ivyaha n'ibicumuro vyanyu ngo yabazuranye nawe no kuvuga ngo bisigura ngo hamwe abantu bari bagipfuye none abantu bari bapfuye gute ko bariho hanyuma ukabona Yesu umunsi umwe mu bagomba kumukurikira aramubwira ngo mwami nagomba umpakanya nje guhamba data hanyuma nawe aramwishura ngo reka abapfu baje guhamba abapfuye babo nukuvuga ngo abazima bagiye guhamba abapfuye none abo bandi ko ari bazima kubera iki Yesu yabise abapfuye nukuvuga ngo umuntu wese yakoze icyaha umuntu wa mbere amaze gukora icyaha yatakaje ya shusho y'Imana ariyo mpwemu hanyuma iyo mpwemu dusubira kuyironkera he muri Kristo Yesu rero ico kintu nico gikunda kugora abantu impwemu reka unyemerere mbanze ndayivuge ko gato turasoma mu Bikorinto ba 2 igice ca 5 Abikorinto ba 2 igice ca 5 umurongo wa 17 umurongo wa 17 uravuga ngo kuko uri muri Kristo Yesu ababaye icaremwe gishasha ivya kera biba biheze ibishasha biba bishitse urantegera neza umuntu ngo wese ari muri Kristo Yesu ngo ivya kera biba bihise byose biba bishitse bishasha mugabo umuntu akavuga ati jewe narizeye nuvuga ngo impwemu yacu izuka mu gihe twumvise ijambo ry'ubutumwa bwiza tukizera hanyuma tumaze kwizera Yesu akazura impwemu zacu zigasubira zikaba niyo mpwemu ipfa habaye icyaha yapfuye kubera habayeho icyaha umuntu wa mbere yakoze icyaha ikabaho iyo umuntu yizeye Kristo Yesu isubira kubaho iyo mpwemu niyo yiyi rero ngaha Paulo atubwiye mu Bakorinto ba 2 aravuga ngo kuko uri muri Kristo Yesu ababaye icaremwe gishasha ivya kera biba biheze ibishasha biba bishitse okay umuntu akaca yiyumvira none ko bavuga ngo ngaha umuntu wese ari muri Kristo Yesu ivya kera biba bihise nkabona ndacabesha nkabona ndacagwana n'iki cyaha nkabona ndacagwana n'iyahindutse ukabona hari ibintu ku mubiri wawe bitarahinduka nico rero gikunda kugora abantu nukuvuga ngo ngaha Yesu yariko aravuga ngo ivya kera biba bihise kubera ko wa muntu wa kera yari yaragararije Imana agapfa akicwa no kubera icyaha kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo ingero y'icyaha n'urupfu abantu bose bakoze icyaha barapfa rero ugo rupfu bavuga muri Bibiliya rwaruruwe n'urupfu rw'ibihe byose n'urupfu rugenewe abantu batakoze ivyo Imana igomba rero impwemu zacu zagiye kuba bazima zagiye kuba nzima igihe twizereye Kristo Yesu iyo umuntu yizeye Kristo Yesu impwemu yiwe iba nzima ironka kugororoka ironka ukwera ironka ubuzima bushasha Paulo yarandikiye abaroma igice 8 impwemu yacu ibwiririkana na mwemu w'Imana ko turi abana b'Imana okay urabitaho bisigura ngo twebwe mbega turi abana b'Imana gute Marve urafise umuvyeyi ukomokako
nanje ndafise umuvyeyi nkomokako. None twitwa abana b'Imana gute? Ega si abantu bose baremwe n'Imana si abana b'Imana, n'abantu b'Imana. Mugabo kugira ngo ube umwana w'Imana nuko uba warizeye Yesu Kristo. Kuko Yesu yaravuze ngo abamwakiriye bose, Yohana igice ca 1:12, abamwakiriye bose yabahaye ububasha bwo gucika abana b'Imana, nibo bizeye izina rye. Ubwo bubasha rero nibwo bwatuzuye, nibwo bwazuye impwemu yacu buyigira nzima, hanyuma impwemu yacu ifatana na mpwemu w'Imana, bituma twitwa abana b'Imana, turonka identite canke akaranga muntu gatuma twitwa abana b'Imana, kuko impwemu zacu zimatanye na mpwemu w'Imana zigatuma ducika abana b'Imana mu buryo bw'impwemu. Ariko tukiraho nyene twese turabona abantu bagenda, natwe tuje nawe turagendagenda, aho hanze hari abantu bako baragendagenda. Mugabo umuntu iyo mpwemu yiwe ikora itarapfa, umumenyeshwa niki? Mbega uw'impwemu yiwe yoyo iri nzima, uw'iri nzima umumenyeshwa niki? Uw'impwemu yiwe yapfuye umumenyeshwa niki? Je ndakunda ko iyo umuntu arondeye ico yishura tucishura twisunze ijambo ry'Imana. Nyemera dusome mu Bikorino ba mbere, muri iki gitabo nyene twako turasoma igice ca 3, uraheze utahura ivyo ndiko ndavuga. Igice ca 3 duhere ku murongo wa mbere gushika ku murongo wa 5 wa 4. Uraza kubona na rya jambo bavuga ngo gukura mu mpwemu. Ico risigura avuga ngo bene data, igihe nari kumwe namwe sinabigishije nk'uko no kwigisha abantu bakuze mu mpwemu. Umvise, umuntu arakura, aravuka akagera mu bigero, hanyuma agakura. Tuvuka ryari rero? Ni rya jambo ry'Imana, ni cigwa kirekire, mugabo twebwe tuvyagwa n'ijambo ry'Imana, rikatuvyara mu buryo bw'impwemu. Niyo ya mpwemu yacu rero isubira kuzuka ikavuka. Uriko uravyumva? Ariko mu buryo bw'umubiri tuba turiho, n'imishaha yacu tuba tuyifise. Uriko urantegera neza? Muga mu buryo bw'impwemu, spirituellement turavuka. Uko tuvuka rero ni kujya umwana avuka akiga gutambuka, akagera ahakura, akagera aho gufungura, agafungura ivy'abana, akagera no ku rugezo rwo gufungura ivy'abakuze mu gihe abageze mu bigero byo kuba umuntu akuze. Niko bimeze no mu buryo bw'impwemu. Kandi Paulo yanabivuze cyane, iki gitabo c'Abakorinto kirimo ibintu byinshi. Usomye mu gice ca 15 avuga nk'uko dufise ngo umubiri w'inyama n'amaraso, ngo niko dufise n'umubiri w'impwemu. Abikorinto ba mbere igice ca 15 uhereye mu mirongo ya 33 kumanuka, aragenda arabivuga aho hose. Niho avuga n'ivyo kuzuka. Reka tubandanye. Bene data, igihe nari kumwe namwe sinabigishije nk'uko no kwigisha abantu bakuze mu mpwemu. Nabigishije nk'abantu basanzwe bo mw'isi, nk'abana bato mu byo kwizera Kristo. Hariho abana bato mu byo kwizera Kristo Yesu, hariho n'abakuze mu byo kwizera Kristo Yesu. Abo rero bose bafise ibimenyetso bibaranga, nk'uko warubajije none umuntu afise impwemu nzima muri we yavutse ubwa kabiri bimeze gute ivyiwe? Siko? Okay. Aravuga ngo nabahaye amata, sinabahaye ivyo kurya bigumye, kuko ni mwari bwagere kubishobora, kandi n'ubu ntimurabishobora. Kubera iki none batarabishobora? Muracagendera mu ngeso zanyu za kera zo mw'isi, kuko urumva muracagiriranira ishari kandi muracatongana. None ivyo nivyerekana ko mukigendera mu ngeso zanyu za kera. Bibonekera he rero yuko umuntu yakuze? Canke bibonekera he ko umuntu impwemu yiwe ari nzima iri kiraganza? Ni mu ngeso z'umuntu. Ingeso nazo ziserukira he? Ziserukira ahantu habiri. Ingeso z'umuntu ziserukira mu mushaha, zihera mu mushaha. Uriko uravyumva? Ingene umuntu yiyumvira, ingene umuntu akora, sivyo? N'ibigumbagumba na resentiment z'umuntu, nivyo bigize ivyo umuntu avuga, nivyo bigize ivyo umuntu comportement canke inyifato z'umuntu ziba zivuye mu mutima. Ico ni ca gice ca kabiri. Rero iki gice ca kabiri citwa umushaha ni igice gihambaye cyane gose, kuko impwemu yo imaze kuzuka ikaba nzima, Imana yayihaye ubumana bwose n'ibikwiriye vyose. Ariko
kugira ngo bimenyekane yuko vy'ukuri twavutse ubwa kabiri kandi turi abana b'Imana. Ifo ko ya mwemu yabaye nzima igenda irandukiza ubuzima imishaha yacu. Kubera imishaha yacu imeze gute rero? Ari wo mutima kenshi ahandi bita umutima muri Bibiliya. Ahantu jewe ngomba ko kino kintu ni kinini, umushaha tube tumeze nk'abawuca ko mu gato tawinjirako. Tugume kuri iyo mwemu nyene. Ati ntimumeze nk'abantu bakuze mu vy'impwemu. Nimba hariho ijambo gukura, nuko hariho ijambo kuba umwana, nuko hariho ijambo kuba igikuri. Umuntu amenya ko akuze gute? Mbega iyo umuntu ariko arakura hariho ayo mata bamuha, ubwo buyi mugaragara ahantu bati nshaka ifiti, nshaka igufa ryo gushira mu isombe. Aho mu mwemu umuntu agenda akura gute? Agenda afungura iki kujya avuga ati ego uyu arakutse? Rero ikibazo gihari ni iki? Ikibazo gihari nuko impwemu ntiboneka kandi umuntu ntashobora kuyikorako. Ariko umushaha urashobora kuwukorako n'umubiri ukawukorako. Marvin, ndashobora kukubabaza wewe ntagukozeko, birakunda? Ndashobora kukubwira ijambo rigakora ku mutima wawe rikakubabaza. Ndashobora no kugukorako nkagukubita ikofu ukababara ku mubiri. Mugabe impwemu ntikorwako. L'esprit, impwemu yacu ikorwako n'ijambo, igakorwako ari na mpwemu yera. Mpwemu niwe jambo mu bisanzwe. Nico gituma umva hajya Paulo avuze ngo mpwemu w'Imana abwiririkana n'impwemu yacu, akominika na mpwemu. No kuvuga ngo ahandi naho urabona Yesu ariko yishura Nikodemu, ambwira ngo nukuri ndakubwire Nikodemu, igice cya 3 cya Yohana urasoma kuva ku murongo wa 3 kumanuka ku murongo wa 4 n'uwa 5 n'uwa 6 nihaza kumwishura gutyo ngo nukuri ndakubwire Nikodemu ngo utavutse ubwa kabiri ntashobora kubona Imana. Kubera iki? Umuntu yaravutse ubwa mbere. Nikodemu biramunanira gutahura, aravuga none bizogenda gute? Nzosubira mu nda ya mama nsubire kuvuka? Avuga teka namba ngo ikivyawe n'umubiri naco niki n'umubiri. Kujya twese twavutse ku mubiri dufise abavyeyi dukomokako, no mu buryo bw'impwemu dufise uwo dukomokako ni Kristo, niwe atuvyara. Atuvyaza iki? Atuvyaza ijambo ry'ubutumwa bwiza. Uriko uravyumva? Ijambo rero niryo rifise ububasha bwo gukora ku mpwemu yacu, kandi niryo rifise n'ububasha bwo gukora no ku mitima yacu, niryo rifise n'ububasha bwo gukora ku mibiri yacu. Ijambo ni ry'Imana ariko ari ryo mpwemu, niryo rikora ku muntu wacu w'imbere. Hanyuma rimaze gukora ku muntu wacu w'imbere, umuntu wacu w'imbere akaza kuganza ya mitima yacu. Uko aganza imitima yacu, uko umuntu ahindura uko yiyumvira, ahindura n'ivyo yiyumvamo, niko n'ingeso z'umuntu zigenda zirahinduka, bikaca bigaragara. Rero bijya rero bisohotse bigaragaye hanze, nivyo biza kwerekana vy'ukuri yuko wa muntu ariko arakura mu buryo bw'impwemu. Mugabo vyahereye he? Indani. Operation rero ikorekera indani mu mpwemu yacu ni operation idashobora kubonwa, ni operation idashobora kuronka ingene umuntu ayisigura n'amajambo. None umuntu aca agenda akura gute? Reka rero ndaguhe urundi rugezo, tubanze tuvuge ku mpwemu. Si wabinsavye? Yego cyane. Dusome Yohana wa mbere igice cya 3 murongo w'9. Okay. Nta muntu yavyawe n'Imana abandanya acumura. Okay. Nta muntu yagize gute? Yavyawe n'iki? N'Imana. Aho karaduca. Voilà. Abandanya, bavuze abandanya, apana acumura. Abandanya gucumura. Kubera iki rero? Baca babisigura. Urumva ntashobora kubandanya acumura kuko Imana ari se. Wabitaho? Imana ni data. Urumva vya bindi vyaba dadi nabande bo mu mwuka nibibaho. Dadi dufise numwe ni data wo mwijuru, niwe yatuvyara. Nta wundi muntu ashobora kutuvyara. Nta muntu afise ubasha bwo kuvyara uwundi mu buryo bw'impwemu. Nico gituma Nikodemu vyari vyamunaniye gutahura. Urumva? Ndasoma ahandi hagira 2 Petero wa mbere igice ca mbere, reka duhere ku murongo wa 3, sivyo? Amashimwe yose abaye ay'Imana se w'umwami wacu Yesu Kristo, kuko kubw'imbabazi zayo nyinshi yaduhaye kuvuka ubwa kabiri mu kuzura Yesu Kristo mu bapfu. Yaduhaye ukuvuka ubwa kabiri mu kuzura Yesu mu bapfuye. Havuka ubwa kabiri kireba, havuka ubwa kabiri mpwemu yacu. Bisigura ngo kubera iki bavuga ubwa kabiri? Kubera ubwa mbere umuntu aba yaravutse mu buryo bw'umubiri,
ariko uwutizeye ntashobora kuvuka ubwa kabiri. Urantegeye uwizeye rero niwe ahabwa ubwo bubasha bwo kugira gute, bwo kuvuka bwa kabiri. Havuka iki rero? Havuka Impwemu. Niwe wa muntu umushasha Pawulo yatubwiye mu Bikorinto ngo ivya kera vyose vyagize gute, vyahise vyose bicika bishasha. Kubera iki? Twebwe tukura, tugenda turahinduka. Uko tugenda turahinduka mu buryo twiyumvira no mu buryo bw'imibiri yacu, ni vya bice bibiri bindi umuntu ashobora kuzovuga ikindi gihe canke dushobora kuza kuvuga, nivyo biza kugaragaza rero yuko umuntu yavutse ubwa kabiri. Sino kuvuka ubwa kabiri biba de manière implicite, sinzi ngene no bivuga mu Kirundi, biba mu buryo budatahuritse, butagaragara, butaboneka, butanafatika, atanukuntu umuntu ashobora kugira gute, kuronka ingene busigura. Nico gituma ubona aha bagerageza gukoresha aya majambo 23. Ubu mwaravutse ubwa kabiri, ni mwavukiye ubuzima bw'akanya gato. Ubuzima bwanyu bushasha n'ubw'ibihe bidashira, kuko buva ku mbuto itabora, ari ryo jambo rizima ry'Imana rihoraho. Wumvise iyo mbuto rero? Hajya mu gice cya 3 cya Yohana niho avuga ngo twebwe ngo ntidushobora kubandanya gucumura, mu yindi version ngo kuko dufise imbuto y'Imana muri twebwe. Aha naho turumva ngo twebwe twavutse ku bw'imbuto shasha. Ndabusubiramo uyu murongo kuko urahambaye. Ubu mwaravutse ubwa kabiri, ntimwavukiye ubuzima bw'akanya gato. Wavyumvise? Ubuzima bw'akanya gato n'ubw'imibiri yacu. Kuko turavuka tugakura mu mubiri, hanyuma hakagera igihe tugapfa, uyu mubiri bakaja kuwuhamba. Mugabo wundi nawe niwe wa wundi bavuga ngo yitavye Imana. Ariko aratubesha, si abantu bose bitaba Imana, kuko abitaba Imana n'abafise iyo mwemu bavutse ubwa kabiri. Muga kubera n'imvugo y'Ikirundi kandi ari imvugo nziza yo guha icubahiro abantu baba bitavye Imana canke bapfuye, reka ndabivuga uko bavyita kwitaba Imana. Ako si bose bitaba Imana. Si bose bitaba Imana, ariko bose bazozukira urubanza. Isi ukantu bariko barabitahura ico kintu uvuze. Ndagisubiramo. Abantu bitaba Imana nabavyawe n'Imana, ariko abantu bose baremwe n'Imana ntibavyawe n'Imana. Abavyagwa n'Imana bavyagwa n'Imana biciye mu mbuto y'ijambo ry'ubutumwa bwiza, mu kwizera Yesu Kristo. Iyo wizeye Yesu Kristo niho uvuka ubwa kabiri. Mugabo utaravuka ubwa kabiri ntashobora kwitaba Imana, kuko atamwema afise ija kwitaba. Ntamwema afise yitaba Imana. Biratahuritse? Numva bitahuritse cyane ahubwo. Ariko reka ndagusubiremo uyu murongo. Ubu mwaravutse ubwa kabiri, ntimwavukiye ubuzima bw'akanya gato, sivyo? Ubuzima bwanyu bushasha n'ubw'ibihe bidashira. Umvise? Ubuzima bushasha bwacu n'ubw'ibihe bidashira. Bisigura ngo hari umuntu atazosubira gupfa uwavutse ubwa kabiri. Niwo wa muntu w'imbere y'iyo mwemu yacu, wavukiye ibihe bidashira. Sawa? Ego. Okay. Hanyuma kuko buva ku mbuto itabora, ari ryo jambo rizima ry'Imana rihoraho. Umvise ubwa mbere batubwiye tuvyagwa no kuzuka kwa Yesu Kristo. Niho hafatanije nta handi Pawulo yavuze ngo hamwe mwari mugipfuye bishwe n'ibyaha n'ibicumuro byawe, yabazuranywe nawe abagira abazima nawe kubw'ubuntu bw'Imana, par la grâce de Dieu. Aha naho bavuze ko tuvyagwa n'imbuto y'ijambo ry'Imana, kandi ngo ni imbuto itabora. Uyo rero ni wa muntu w'imbere rero bavuga ngo yitavye Imana. Hanyuma umubiri nawo niwo baja gushingura haje. Pastor je numva umengo kubera twagize tuti umuntu agizwe n'ibice bitatu, umubiri, umushaha n'Impwemu. Sinzi ko numva umengo kubijanye n'Impwemu je natahuye. Sinzi niba hari akantu kanyuma mumva mutokwirengagiza kubijanye n'iyo Mpwemu nyene, kugira ngo duce dusozera tuzoje tuja mu gice kigira kabiri c'umushaha ubwawo nawo ukora. Okay. Nta kintu kinini mvuga kuko ibitari bike navuze nukumenya ngo uyu rero umuntu wacu w'imbere avutse, sivyo? Ubwa kabiri n'umuntu aje afise ubumana bwose, afise ya identité y'Imana, afise ukwera, afise ukugororoka, sivyo? Afise no kudapfa. Iyo niyo identité y'Imana. Ivyo nivyo bigize kamere y'Imana. Imana igizwe na kamere yo kugororoka, igizwe na kamere ya sainteté, ikaba igizwe kandi na kamere y'iki y'ukudapfa.
la vie éternelle. Uriko uravyumva rero nico gihimba gihambaye gikomeye cyane ku buzima bw'umuntu, nico gituma arico gihimba gifatanye na Mwemu w'Imana. Reka ndangirize kuri iri jambo riri mu Baroma igice 8. Ariko mweho ntimurongorwa na kamere k'icyaha, murongorwa na Mwemu, nimba Mwemu w'Imana aba muri mwebwe. Kandi umuntu wese adafise Mwemu wa Kristo si wa Kristo. Okay, Mwemu tumugira gute rero? Umuntu wese adafise Mwemu si wa Kristo. Iyo Mwemu w'Imana tumwakira gute? Aba mu kihe gice? Ko bavuga ngo Mwemu yera ari muri twebwe, ko bavuga ngo twakiriye Yesu Kristo, twamwakiriye gute rero? Ni kihe gice c'umubiri kimwakira? Niyo ya Mwemu yacu ifatana na Mwemu w'Imana bigatuma ducika abana b'Imana, kuko Mwemu w'Imana niwe Kristo kandi Kristo niwe Mana. Ivyo turabitahura cyane. Okay, ariko nimba Kristo aba muri mwebwe, aha rero iki tuzokiganira dutanguye kuvuga bijya bice bindi, kuko acavuga ati rero ubwo Kristo yabaye mu Mwemu yanyu, harageze rero yuko bijya bitaboneka biba mu bwihisho bitangura guseruka bikagaragara bigasohoka hanze, kugira ngo n'abari hanze canke n'abandi babone yuko indani hari cyakoretse. Dushaka kuvuga ngo turabanyamwemu, nico kintu abantu bakunda kuvuga, bibaza ngo abantu bitwa ko ari abanyamwemu n'abantu bavuga mu ndimi, n'abantu bavugishwa, n'abantu berekwa, ariko twasomye ngaha turavuga ngo umuntu akuze mu Mwemu n'umuntu yahindutse mu ngeso, n'umuntu atagira ishari, n'umuntu atama mu mitongano no mu mivurungano. Uriko uravyumva? Ni kuvuga ngo umuntu akuze mu Mwemu bigaragarira mu buzima bwiwe bwa misi yose. Rero kugira ngo ubwo rugezo turugereho, hako imwemu yacu ahitangura kuganza umushaha ikaganza n'umubiri, niyo processus rero canke nigo rugendo dufise twebwe nk'abakristo bwo gukura. Nivyo bica bigira umuntu ari spirituel, ukuntu ingene wa Mwemu w'Imana ari wafatanye na Mwemu yacu agenda araganza mu mishaha yacu, mu byo twiyumvira, mu byo tuvuga, mu bigumbagumba byacu, hanyuma ivyo navyo bikaca biza ku influence umubiri. Reka ndagushimire, uvuze ikintu gikomeye ku kintu c'imwemu, kuko umuntu agizwe n'umubiri, umushaha n'imwemu. Twahereye ku mwemu, Pastor Vincent yumva karadufasha kugira ngo dutahure iyo mwemu iba muri twebwe. Ubutaha canke ubukurikira tuzokorera ku mushaha, niba hari ico vyagufashije ubandanye ubana natwe kandi ubisangiza n'abandi. Pastor, ndagushimire cyane kuri kano kanya n'amajambo y'ubwenge mwejeje kudusangiza. Ndabashimiye cyane kandi Imana ihabwa icubahiro, kuko niyo ikora byose. Ndabashimiye cyane namwe kuba muduha kano karyo kugira ngo dusangire n'abandi ijambo ry'Imana. Murakoze cyane, twe turabashimira ko mwama mwitaba iyo tubahamagaye. Murakoze.